Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Goarni minggu tasadarion ima minggu pasok peltuluhon dung Trinitatis. Lapatanna hasitulu sadaon ni debata. Dohok topik diboto debatado na diroham. Atong tapuji matuhata marhita indeta nomor 10 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni tod di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Martua dohalak na manaon di pangujunan, ay dung tao siyan pangujunan ni, jalaon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan ni, tuak ka na holong roha di bana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata para si rohan na sumurong, mauliate marohan nami tuho, ala di joho hami tu pakrimon di hanguluan sa leleng-nileleng na, sa leho matodim tu rohan nami, asa margogo hami mangalo hisap-pisap di rohan nami, jala asa hulului hami akan na di banua gidjangi, pargogoy mahami manaluhon sa luhut na ng mga batami tu hasonangan, say pagada haporsyaon, pagkirimon, doho pamopomon ni rohanami, asamo nang hami ro di ujung na, laho majalo tupali hami di jolom, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus si Pangului. Amen. Maret dehita sa buku Edo nomor 557 ayat 1.
Tangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion ima sian patik perjolo sa tu patik paupaton. Patik perjolo au do jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toruni tano yang go tunggabi si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay honauhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui di daono mari maulahamu nasa siulonmu alay yang goari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe na mangebati hutam ay dinaono mari do ditop padebata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat doi bana diari papituhoni dibayani do ubah na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala diperbadiai atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi amen. Maredde hita siya bukwede nomor 227 ayat 2 doho ayat 3. Tato po timadosata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan para sirohan na sumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak perdosa na dangolon. Roto jolo habang sahabadion mi. Manopoti jala mangangguk ko dosa nami. Masayjo huwarsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pabahenan nami narway. Dakwa holongi hami hosian nasa roha nami, dohok nasa ate-ate nami, dohok nasa todi nami, dohok nasa gugu nami, nang dongan nami, dang dosod diri nami hubain hami, dibaini tamado rimasanmu jala uhumom muhami tuhamatean seliling nililing nai. Alay na maporus mahami nuaing tuasini roham nagodangi, mangido sian nasa roha nami, hasisani dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahor rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiay ale Tuhan
Saya si maroham dihami halak na dangulon. Amen. Tabige maha tabaga-baga taringot tuha sa sanidusa. Satok kidohu tadik konho, alay pa pungupungok kumahomuse marhite-hite akka asin rohagodang. Tagad di parpiar ni merukku, hutabunihon bohiku satokin maradoponho. Alay marhite-hite dengan basa sa leleng nileleng na asyaku ho, nin na Jehovah si paluaho. Hasanga ma di debatana di gijang. Amen. Maredehita sa bukwede nomor 127 ayat saja. Matur ni epistel di minggu tasadarion natar surat sian edde 2 mamukka sian ayat walu sahatu sapultolu tajahama marsika soring di rupa suara ni hasudangan ni rohakku doi idama nungaroi bana marikat senak kaduluk marhujingjang di atas ni akarubian tudosdo hasudungan ni rohakku tu sadahije manang tu anak ni ursa idama jongjong do ibana di balik ni dorpi madulo sia jadela marlinang-linang ibana madulo sia tarali dungi makuling mahasudungan ni rohakku didok mamado kau hehe maho ali hasoloan ni rohakku na mauliutus jalaruar maho ay idama nung ngasalku pertahunan ngaliniari nung ngamasohot dohot di udan nung ngapola mulop akka bunga-bunga di ladang nung ngajup pang tiki pareddeon nung ngapola terbege suara niya duhur titi di tanotay parbue ni hau anggur ke nung ngamamuka matoras jala marbunga ia hau anggur jala maruap na anggur hehe maho aleha soloan ni rohaku na mauliutus jala ruar maho ima sahatna martua maakana tumangihon hatani debata jala naupeopsa amen. Mari dehita sebukwede nomor 700 sia ayat sada dohot ayat 2.
na haporseot tay songon na hinatidak kon idongatta sa haporseon di sadok portibyon rap mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia adorang sohabubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon mangu humihalak na mangolo dohot na mate. Ao porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasisan ni dosa dohot di hatay na mandok mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate dohot di angoluan na sorasuda. Amen. Titing namasa di Mingguta 20 Agustus 2020 sada. Naparjolo danak nasorang di basa-basahot tuhatta do di keluarga ronson mangolu tua tapu bolon boru santi omentan sada danak bawa na di hari Kamis 20 Juli 2020 sada inganan nasida di Gang Kapuk RT 06 RW 07 nomor 8 Komplek Gereja Wiksada. Muktar GA Hutajulu Buru Aritonang sada danak bawa na di hari Kamis 10 Agustus 2020 sada inganan nasida di Jalan Haji Bain RT 00 sada RW 06 Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Wik 5. Jepri Hana Baban, Buru Gultom, sada danak bawah, Buru, na di hari Jumat 20 Agustus 2020 sada, inganan nasida di Jalan Purimas 2 CRT 010 RW 08 Kelurahan Kelapa Dua Wetan, Wik 10. El Prado AR Situmorang, Lita Aulia, sada danak bawa na di hari Kamis 26 Agustus 2020 sada inganan nasida di Jalan Patahilla 2 nomor 37 Wik 8. Napaduahon ruas natabba tajalo do gabe ruas ni huriata ima keluarga Abiran Bernat Moliate Nenggulan SSI Erine Suryati Borutabba Eskam nasida majalo pasu-pasu perbagason di huriata na hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2020 sada inganan nasida di Jalan Dalang RT 10 RW 008 RW 005 Munjul Wiktulu. Napatuluhon naing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu pabagason ma humisar gelianti Sitorus anak Nyamatta Renville Sitorus tubuh ni Inatta Riana Boru Hasibuan ruas ni HGBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Pembangunan nomor 40 RT 007 RW 006 Kelurahan Kelapa Dua Wetan Wik 5 Dohot Oranna Wildiana Respitanyangsi Boruni Amatta Waris Tubuni Inatta Titra Woro Nirmaningsi ruasni GKP Jerusalem Cibubur Sian Huta Komplek Porli Munjul RT 0 sada RW 07 nomor 20 sada Jalan Bayangkara 2 Kelurahan Munjul
Pamasu-masuan di patupa hari Sabtu tanggal 10 sada September 2020 sada di HGBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagason ma Christian Regensius Simanjutak Eskom MTI anak ni Amatta Insinyur Helmut Persauran Simanjutak MM Tubuni Inata Tormina Buru Siagian Ruasni GPIB Sebot Bogor Sian Huta Jalan Pahlawan Gang Raden Saleh RT 006 RW 06 nomor 6 Kota Bogor Dohot Orana Yesika Boru Gultum Eskom Boru Niamata Dr. Anus Sihar Edward Gultum Nahinan Tubuni Inata Dermawan Boru Situmorang Ruasni HGBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Abdurrahman Sadade nomor 25 RT 15 RW 05 Cibubur Wik 10. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 4 September 2020 di GPIB Sebot Bogor. Napa paton jemaat yang sakit, mohon dukungan doa untuk jemaat kita yang sakit, yaitu 1. Dapur Sagala Wiksada di Rumah Sakit Mitra Keluarga. 2. Amang RT MP Gultum Wik 2 di Rumah Polri. 3. Nyonya Sitinjak Bur Sitopul Wik 3 di Rumah Polri. 4. Nyonya Simamora Buru Sihan Wik Onom pemulihan di rumah. Napalimahon papungu pelean sadarion papungu pelean dohita bahen pelean tu ulaun pahebakon ibadah dohot musik HGBP. Naponopon pelajar sidi tahun ajaran 2020 sada sahatu 2022 mulai hari Minggu 20 sia Agustus 2020 sada sahat Minggu 12 September 2020 sada. Gereja telah membuka pendaftaran pelajar sidi untuk tahun 2020 sada 2022 dengan membawa persyaratan 1. Surat pengantar Sintuawik, fotokopi akte lahir dan fotokopi akte baptis Kudus. Napa pituhon pertanyaan wik. Hari Selasa 31 Agustus 2020 sada Patupan Huriat tado pertanyaan wik sada sahat wik 12 di gereja live training dimulai pukul 10 WIB. Nama dohoti pertanyaan wik ima ruas ni huria naung ni vaksin 12 tahun ke atas sampai 70 tahun. Napa waluhon permingguan 5 September 2020 sada. Hari Minggu 5 September 2020 sada Patupaon ni huriat tado permingguan. Pukul 7 WIB bahasa Batak, wik 7 sahat wik 12 live. Pukul 10 WIB bahasa Indonesia wik sada sahat wik onom. Pukul 10 WIB bahasa Indonesia umum. Pukul 8.30 WIB sekolah minggu pra-remaja live. Napa siahon pesta tahun pemberdayaan 2020 sada Banang pesta Gotilon HUT HGBP Cibubur 42 tahun. Hobar tu program kerja ni Huriata tahun 2020 sada. Tarini untuk pesta tahun pemberdayaan 2020 sada. Pesta Gotilon HUT HGBP Cibubur 42 tahun. Nanayang si patopotnya di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada. Domutusi mamuka hari Jumat 27 Agustus 2020 sada. Nunga di Patupa Huriata pembagian lembaran persembahan kasih manang janji iman tusude ruasni huria marhide panitia pesta dohot situawik songon dalatta laho manupahi ulauni tapasahat masian lasni roha songon perbueni hapor siota
Mamukka hari Minggu tanggal 5 September 2020 sada titik konon ma siganup minggu akka goar-goar naung napasahatan persembahan kasih. Pasapuluhon sumbangan sian ruas. Tajalo do sumbangan sian keluarga situa sihite buru sibuya wi 10 ima saset bunga altar moliate ma di keluarga naung pasahaton tuhat tama nama masu-masu. Napa 10 sadahon pengumuman. Sehubungan dengan peraturan Gubernur nomor 3 tahun 2020 sada tentang panduan penyelenggaraan kegiatan keagamaan di masa PPKM darurat level 3 tanggal 23 Agustus 2020 sada yang diperpanjang masa berlakunya sampai dengan tanggal 30 Agustus 2020 sada. Maka tempat ibadah, masjid, musola, gereja, pura, pira, dan kelenteng serta tempat lainnya yang difungsikan sebagai tempat ibadah dengan maksimal 50% kapasitas atau 50 orang dengan menerapkan protokol kesehatan secara lebih ketat dengan memperhatikan ketentuan teknis dari Kementerian Agama, petugas ibadah dan pengguna tempat ibadah. Jemaat telah divaksin COVID-19, umur di bawah 12 tahun dan di atas 70 tahun tidak boleh mengikuti kegiatan ibadah di gereja. Ngapa 10 tahun ruas namodding nunga marujungolu ruas ni huriatta ima dal periodo pangaribuan nainan umur 21 tahun tilahani keluarga M pangaribuan inang boru sitorus maringanan di lapangan tembak Wik Onom modding na di hari Sabtu 22 Agustus 2020 sada tuudean hari Minggu tanggal 20 sia Agustus 2020 sada di TPU Pondok Rangon. Acara parningotan ni Huria tunamodding jongjong mahita saluhutna. Ujung perdalanan ni ngolu ni dongaton laos paingoton hita do sudi. Nang hita pe sada tiki tong do songon nasida ikon modding alani tong mahita marpakrimon na mangulu saling portibion jala say hubas manang sadihari pe hita laho manadikon tanon taingot mahatan itu hatta di pangukapos sa plopat ayat 10 martua ma akaramate di bagasat Tuhani olak nyon tutu di doktor di masohot ma nasida sian paru kilon nasida ena mangihut ma tu nasida niulani nasidai tabuan ma keluarga nang sisolhot nang tinadikon ni dongata nang jumolo moddingi asa anggiat ma tuhatta na mangapuli nasida alani martangyang mahita di bagasar rohat tabi. Amen mereda mehita jebuk kede tulura supak pulupitu ayat sada dohot ayat tulu. Sai masih kaya anuna bursiai nusai
mahita akatiting na mangihut buhay matajaha na adong diwarta jemaat songoni matiting di mingguta sa darion. Maredehita sa bukwede nomor 257 ayat 1 dohot 2 huhut papungupelean. Oh
di tonga-tonga ni ngolutta jala boy kita muse manguduti aka ulota songona Somali tingkan bahasa ni debata dui disude nang aka tangyak tak di jalo debata uriani tu hata di ngolutta di Portibion jok do masa aka tradisi manang ruhut manang hasomalannya kasih jolo-jolo tubui nah adong di masyarakat jala di padomu aka aturan-aturan ni ugamoi biasana dianggap doi gabe nilai-nilai moral dikecang nih ruhut partodion manang haporseaon pemahaman nasongonido boi gabe madabu colma itu fanatisme molo tabereng contohna khusus di halak Yahudi kudang do aka ruhut taringot tuakana ramun jala ido turpuk ta apala ditikion dengan topik di boto debatado na di roham bagi orang Yahudi dang boy nasida dais molo adong halak namate ikon gabe ramundo nasida songoni ma aka alat-alat parumah tanggaon perkakas na dijabu nang di dapur pe dang boy i gabe ramun jadi mula nasida sian pasar belanja ikon dipayas nasida do dirina tarlumo bima proses pencucian tangan nama muri tangan asa dang boy aka benda-benda aka alat-alati na boy di zaman nasida gabe ramun alani do ikon ias do nasida molo boy itor dibain do disi label-label dang ramun jadi molo nunga keluar nasida sian duru masuk tu bagas tapola be sentuhoni asa unang ramun songoni nang tarlumobi dia kana marsahid akan marsahid kusta contohna ikon dipasiding dui harus diasingkan ya itu adalah penyakit yang menular alanido gabe ramun haru halak Samaria dang boi pajupang do nasida masih sesian pedang boi ya apalagi menyentuh ya ini dia luar biasanya mereka ini ya jadi akar ruhut jala aka adat istiadatnya kan nenek moyang nasida secara oral ya itu jadi digabungkan dengan peraturan-peraturan agamawi jala odona di pahebang aka halak parise atau orang ahli-ahli Taurat alani do olan 10 do patiki alai boy gabe satu 630 sekian ala gudang aka sup-supna ya jadi mereka kembangkan itu supaya semua orang dapat melakukannya di Turpukta peraturan manang hasomalan tradisi-tradisi nasidai ima taringot tuna mamuri tangan so jolok mangan pemahaman nasida molo adong halak naso mamuri tangan na ikon marpogus ngoluna molo mangan nasida jolo sinuci tangan dau ramun doi sian kotoran ni jolma luar biasa ya jalah do sahala guru manang rabbi ni halak Yahudi ala les rohana taringot tu nama muri tangani gabe itanomi mana di pengasingan dikubur hidup-hidup ya songoni nang sahala rabbi ditiki dihurung halak Romawi ibana dilian ibana aek alai ipake ima nama aeki hola nama muri tangan na asa ias HP aeki sasitonga asa minum do ibana alani fanatismeon na utibbo
gabe mate uasa doi bana dang diinumi mana aiki. Jadi pangutusion na digijang nakinani akaruh nasidai diripu nasidai doi ibadah tu debata. Itulah agama etis dikubur di bawah setumpuk larangan dan peraturan. Jala molo tarip pun pemahaman nasidai ikon camuk do nasidai di aka aturan manang ruhut. Setiap orang Yahudi harus sangat hati-hati soal proses memakan makanan, bahkan lebih daripada seorang yang sedang diet. Bagaimana ya jika kita perhadapkan dengan kebiasaan-kebiasaan orang yang tidak perlu mencuci tangan dan memakan semua jenis makanan. Di tahun 10 lalu binereng mah adong di daerah Bekasi namang gadis daging biawak lao turoha bah sogo pe adong nama hala manggadis daging buaya itu adong nama dibayan sate biawak, sate buaya, sate ular, do aka sate nasi ngate. Ternyata hari ini pun orang sudah memakan itu. Beberapa hari yang lalu viral di televisi WNA yang memakan daging buaya. Luar biasa ya. Jadi apalagi nunga berkembang aka tradisi kebiasaan orang bahwa satabi na mga lang kecoa pe dang najis idang haram ala boy pamalupon sahit adong do hala na mangaton satabi anitihus na baru do pe beranak ipangani dohok pisang boy may pamalupon sahit na nin. Dan banyak orang membuktikan itu. Manang adong do cacing dihauni pisang bukan. Digongseng igiling musi manang dirobus iminum maknai boy do mabahen na pamalupon sahit tipus. Itu kan kebiasaan-kebiasaan yang diyakini oleh masyarakat dan menjadi sesuatu yang legal. Molo di Irian Jaya adong do disi cacing palolonin boy do dialangi sona mangalang bakmi itu. Jadi memang jika itu bisa memberikan kesembuhan, kenapa tidak? Lalu apakah ini menjadi suatu pertentangan bagi Yesus? Yesus sebenarnya tidak melarang, silahkan. Allah memang di halak Yahudi proses mencuci tangan itu luar biasa. Bukan mencuci tangan sudah selesai ya sudah, tidak. Tetapi mereka harus mencuci tangan, membuat seperti ini, lalu air dari atas memancurkannya sehingga sampai mengalir ke siku tangannya. Jadi ketika tangan kanan mereka dicuci, tangan kiri ini tidak boleh menyentuh tangan kanan, maka itu akan ramun, ikon najis doi musai. Jadi itu menjadi ritus, tidak seperti yang kita bayangkan kok nggak cuci tangan atau mencuci tangan begitu saja, tidak. Tapi semua punya proses yang panjang. Bisakah hanya satu gayung mencuci tangan begitu ritus-ritus, harus air mengalir, kemudian satu tetes jari ini harus turun, jari yang lain turun lagi airnya, begitu seterusnya. Jadi bagi Yesus itu sah-sah saja, silakan. Tetapi adong dona umangat siani, ada yang lebih penting daripada itu. HP idona dipersoalkan halak Yahudi, halak Parise. Dia kasih siani Tuhan Yesus nama roti nasi danaso mamuri tanganna. Yesus tidak meremehkan aturan-aturan mereka itu. Justru Yesus menjungkir balikkan pemahaman mereka.
Datung gabera muncul mabinahene naro sian ruar tu bagasan ibana alai naruar sian jol maido. Idona mangaramuni ibana. Alani do mau di bahasa Indonesia bukan yang masuk ke dalam mulut yang menajiskan orang, melainkan apa yang keluar dari mulut itulah yang menajiskan orang. Di ayat 15 teh. Mari kita lupakan soal apa dan bagaimana proses yang masuk ke dalam mulut kita. Tangan kita dicuci dengan berbagai tahapan peraturan, dibuat ritus-ritusnya atau agar higienis. Tetapi perhatikan apa yang keluar dari mulut itu yang paling penting bagi Yesus. Apa gunanya kita bisa menjaga apa yang masuk ke dalam mulut kita, namun kita tidak bisa menjaga apa yang keluar dari hati kita, sehingga ucapan kita keluar dari mulut kita hanyalah fitnahan, ocehan-ocehan yang tak bertanggung jawab, gosip, perkataan-perkataan yang melemahkan, yang menyakitkan hati, perkataan kotor, penghinaan, dan lain sebagainya. Dan kita pun tak jarang berhadapan dengan orang Kristen ala Farisi ya, Farisikel katanya. Demikian mentaati agamanya, melakukan semua aturan perintah, tapi ternyata justru seringkali kita tidak bisa mengontrol perkataan kita, tidak bisa mengendalikan hati kita. Dan ini yang sering membuat perpecahan, perselisihan, baik di rumah tangga, baik di tempat kita bekerja, dimanapun. Sama halnya dengan kehidupan orang Farisi dan Taurat. Dengan mulut mereka memuji-muji Allah, tapi hatinya jauh dari Allah. Kata Yesus, itulah munafik. Lebih penting bagi mereka menyerahkan persembahan kepada Allah, tetapi mereka tidak memberikan apapun kepada orang tuanya. Mereka katakan, ya sudahlah orang tua, lebih bagus saya memberikan persembahan ini kepada Allah. Itu Yesus kritik juga di dalam awal perikop ini. Mana lebih penting persembahan itu daripada tidak bertanggung jawab menghormati orang tua. Tidak ada yang lebih berbahaya bagi agama kecuali memandang agama sebagai kepatuhan lahiriah. Kesalahan yang paling umum ditunjukkan orang dalam kaitan dengan agama adalah ketika seseorang menyamakan kebaikan dengan apa yang disebut dengan perbuatan-perbuatan agamawi. Jadi hanya secara lahiriah, tetapi dalam hati mereka sebenarnya tidaklah demikian. Itulah yang dikatakan munafik. Bapak Ibu Saudara yang kekasih dalam Kristus, bagaimana dengan kita? Sebenarnya firman ini sangat menusuk hati kita. Pada saat ini kita sedang rindu untuk datang kepada Tuhan, justru ini ditusuk hati kita. Benarkah kehadiran kita? Jangan ada orang pergi ke gereja ya rajin membaca Alkitab, ya kita memberikan persembahan dengan baik, bahkan kita setia berdoa di meja makan, duduk sendiri berdoa di hadapan Tuhan. Tapi semua itu tidak membuat kita menjadi lebih benar, lebih baik dari orang lain. Karena ketika kenyataannya terbukti bahwa tidak sesuai dengan apa yang ada di hati kita, disitulah Tuhan mengetahui apa yang ada di hati kita. Pertanyaan yang mendasar adalah bagaimana sikap hati kita terhadap Allah dan sesama, itu yang paling penting. Jika di dalam hatinya ada rasa benci, masih ada kepahitan, masih ada hanya dendam, keangkuhan, kesombongan, selalu berpikir negatif terhadap orang lain, itu bisa menimbulkan suatu fitnahan. Fitnah lebih kejam dari pembunuhan katanya. Maka semua ketaatan agamawi itu tidak ada artinya. Dan itu tidak membuat seseorang menjadi lebih bermoral.
Dan akhirnya itu jatuh kepada kemunafikan. Uriani tuhata odona dikembangkan si Paulus hatan itu hatta diterpukon. Dadana masuki naramun alena kaluarido. Alanido didok apostol Paulus harajau nih debata dada si panganon dohot sinumon. Alai hati gorad do dame dohot las niroha di bagasan to di Probadia. Alaniaha. Karena apapun yang kita makan, apapun yang kita minum, berdoalah, ucaplah dengan syukur. Unang marungut-ungut harus penuh iman. Molo di Roma 14 di ayat 20 sade, molo dang di bagasan hapor siaon, kita mangaton akasi panganon, mardosa do hita. Nah, jadi silahkan apapun yang kita makan, kata Yesus semua itu halal. Akasi panganoni nong di parade di bata itu halal. Begitu remehnya dan Nina Rohaku sangat murah sekali, kecil sekali. Yesus datang ke dunia ini hanya mengurusi makanan-makanan dan minuman seperti itu ya. Tetapi kedatangannya adalah untuk memberikan keselamatan. Sudah akasi panganoni nunga dipayas mahite mudarna. Jadi apapun yang kita makan, makanlah dengan iman, dengan doa, dengan ucapan syukur. Manang na bisa ada tabiata, manang B2, manang na AHP, manang na sate biawak, sate buaya, dan songonak kinani, silahkan saja. Apakah itu mengandung kesehatan bagi saya? Silahkan. Ali molo dang merasa hita dang si pangano ini, ya silahkan, itu tergantung iman kita. Alai dengan prinsip Yesus sudah menyucikan dengan darahnya. Jadi tidak ada lagi yang haram. Yang haram adalah yang keluar dari perbendaharaan hati kita. Alanido disondo kita naing memahami terpukon dang bertentangan naidok ni Yesus talumobi kita menghadapi pandemi COVID-19. Silahkan, semua peraturan yang sudah diberikan oleh pemerintah untuk kesehatan kita, untuk keselamatan kita. Tetapi ada yang lebih penting, bahwa apapun itu mari kita syukuri. Nungarotu hatta Yesus tu portibion lahu paluau kita. Sian nasa dosata asa bui kita gabe pasu-pasu, gabe marguna hita di tonga-tonga ni hangoluata. Amin. Martang yang mahita. Mulai tema diho ali Tuhan di bata amanami marhite Yesus Kristus hatam Tuhan naung kutangi hok kami asa sude na hulok kami di bagasan habadiaon na ruar sian pamangan nami sian roha parbagas pe di botohodo Tuhan saluhu nai bahen hasang pon di kuar muma gabi pasu-pasu makorfon nadingkan tua kadongan nami ali Tuhan pakai mahami gabi pasu-pasu mi gabe habaronmu di tonga-tonga ni hangluan nami. Mulai tema Tuhan disadarion nunga dipuk kahuriam di namar minggu di paluaso kami toktong kami memakai prokes asa boy kami toktong manghuton di pagasan sihol ni rohanami pajupang dohot ho manangyok katami dohot mamuji-muji pasangapon kuar muna bajiai tutusian roha parbagas may Tuhan dada sian aka bibir nami na di pagasan aka kemunafikan alai toktong mai di pagasan kejujuran di pagasan habadiau do hayason nasyakoi atong parbadiai mahami saluhu na asata mahami di adupanmu mamuji-muji pasangapun guarmu na badiai ali Tuhan dison ditangyang pangadionon nenghu pasat hamima saluhu na ruas ni huriam mulai sana kada dana na sorang di keluarga ronson mangulutua tampu bolon inanami boru santi boru umalan umatan dilihoko sadada dana bawa di nasida songoninang di keluarga mu'tar ge'ah huta julu inanami boru aritonang sadada dana bawa
di keluarga Jeffrey Hanabapan Borgultum sadada dana boru, keluarga Elfrado AR Situmorang Lita Aulia beliau ko sadada dana boru. Saya homa Tuhan na mga lehon hahi pason kacang ni umur tua kada danahi lehon hangoluan dohok masa depan asa ibur magudang nasida Tuhan sugut gabi anak na biar midaho nasida na pasangapon na toras na namarguna dito nga to nga ningulu nasida songonin ang akan na toras nasida ganup pasu-pasu ma asa margugo nasida marsahala laho mendidik akayan ako nasidai naung dipalumeho koordinasi da Tuhan gabe na toras na bertanggung jawab na dipagasan holong ni roha laho pagudakon akada danahi songonin ang akaruas na tamba keluarga Abiram Benhat M Nenggulan dohot inanami Irene Suryani baru tamba saya pasu-pasu mak nasida Tuhan keluarga ne parwon tabaya karjeki akapat camotan dohot keturunan asa gabi keluarga na berbahagia, keluarga na badia, keluarga na biar midaho nasida tujuloon atong pasu-pasu mak nasida Tuhan songoninang aka yanakoni huriam dinanaing majalo pasu-pasu parsari pioni pasangan humisar Grenaldi Sitorus dohot Widiana Prespitaningsi songoninang pasangan Christian Regensius Simanjuntak dohot Jessica Borgultum pasu-pasu mak nasida Tuhan asa boy sudi aka persiapan ni ture saluhuna dipatupaho Tuhan bahen sangat diguar mak tutu memasuki parumah tanggau ne baru nasida asa mardalan dok denggan jala gabi keluarga nabadia nasida Tuhan saha diho manang salu na aka keluarga akan natoras asa toktong mendukung di parumah tangga nasidai Tuhan gabi keluarga nabadia keluarga napiar midaho songoninang Tuhan di ruas nihuriam na dipakasana kapar sahiton dafor sagala sian we sada amang RTM Gultum sian wek 2 nyonya sitinjak boru sitompul sian wek 3 nyonya si Mamora boru siahaan sian we onom del pero songoni ma Tuhan nang aka ruas ni huriam na sohu guari hami dope nasida di rumah sakit nang dijabu pe sai homa Tuhan tanganmu nalabohi mamas-masu nasida mangaleon hai pason asaboy nasida musai melanjutkan aka tugas-tugas tu aka rencana nasida tujuloon tanggung jawab nasida di keluarga nang dia kapar karjuan nasida manang di diape asiroham Tuhan tuhodo pasaton nami saluhuna pasdorohan nami odo na mangaleon hamalumon pasu-pasu aka obat na pinangan nasida do aka sinumon manang aka cairan-cairan aka oksigen na ihapor luhon nasida Tuhan bahen mai parhitianmu lahu pahipason nasida saluhuna asa marlas roha nasida Tuhan boi mamuji pasangan pengguarmu nabadiai songoninang di yanakoni huriam sian tonga-tongani keluarga pangaribuan ima yanakon nasida diel pero pangaribuan naung di Joho Tuhan pasu-pasu ma keluargai lehon ma apul-apul na sumurung asa boy nasida marpanatap tujuloon hodo Tuhan na dipakasan lomoni roham akan nadenggan di pasaut ho tu nasida nang pesi patadang tarjalo roha alai odo Tuhan guru nasumurung odo Tuhan nasumurung odo debata na marmahani hami akan na porsia diho pos dorohanami Tuhan o mamangapuli keluarga na torasna atong saha diho manasida songoninang aka yanakon ni huriam aka na dewasa aka na tua-tua rodi aka lansia na berulang tahun pasu-pasu ma sudes nasida lehon makacang ni umur hai pason doh masa depan adumenggan tua kaya na konami Tuhan asa boy nasida menyelesaikan parsikolahan na boy nasida dapotan aka parkarejuan dohot aka sirokap nito di nasida asa boy marut ulup nang aka natoras nasida saluhu na songoni nang aka na tua-tua nami aka lansia
nagale di pamatang na pahipas partodion nasida asa nasida toktong marpanatap surgo naung di paradeho tu nasida pas dorohan nami Tuhan lihonon mo aka gacang ni umur nasida songoni nang aka keluarga na berulang tahun di Parsaripion pasu-pasu ma tabaya kapacamotan aka keturunan di nasida asa bui nasida Tuhan gabe halak na porsea gabe keluarga na badia jala toktong di pagasan tanggung jawab nabe di tonga-tonga ninguluon pasu-pasu ma aka ulaun aka parkarjuan nasida asa gabi haboran di pasu-pasum nang nasida di tonga-tonga ninguluon songoni nang aka program-program ni huriam Tuhan pasatan nami ma tuho asa sude mardalan do denggan tujoloon atau dikit cang ni salu nai sesai masuk dia kadosa nami nagudangi asa tamahami di hadapanmu mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami mulia tema rohanami diho amin. Ma redema hita muse laos tapasahat ma peliata. Jonjong mahita saluhutna. Tatanya koma peliata ale debata amanami na di banua gicang hodo harorowani saluhut silehun lehuna dinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masiana nilihom mitu hami pilihan nami tuho sejalo mai gabe uap na khusus di culum pasu-pasu mai jala ramuti asa huparsa kami pilihanon patibuluhon harajaonmu
di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gicang, sai pinurbadi ama kuarmu, sero maharajaon, se saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songona di Banua Gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di pasar honma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Oras ma dihama manami nanami sian pudima ruar langsung ma hitam mula tabuan ma buku acara ta jaga ma protokol kesehatan moliate.